Nzianmei guay, Ruangmei Sabbath thai duan kathaymei ganv khou, kinglou bammei kaguayna ta Ravguangc zanc khou suaihiam tiiloumei sw diu chaeng thuanc riu e. Kumna asei aniu guay kathaymei hei Sabbath padeih tangmei tuang para the. Heikumhmei zaeng khou na aniu guay zauc chamlou khou, Sabbath padeih tangmei tuang para zanc hei English khou The Nations, Zaat Nunc, Zaat Guay, Part 1, Reymei Kalang na heikumna hylou the. Kumna ningtow nimei tuang latlang khou ruina Daniel 7 tuang 14 khou heikumna hylou khwan e. Kakhang tei ngamzih, hymdaihmei khatni guangcdic tiilou the. Meic kathuic, zaat kathuic, lat kathuic ruina kata siamruai sw diu. Katuang ngamzih tei tingsaeng zaeng khang ngamzih sw puni. Hei tei nganvmei nai dat lak khe. Katuang guangcdic hei ganv khatna rui si sw kamut kamei dat lak khe, tingsaeng zaeng khang nai bam puni na heikumna hylou the. Kumna asei tuang Sabbath padeih tangmei tuang para aniu guay, The Nations, Zaat Guay, Zaat Nunc twna kathay nimei tuang ganv khou, Ravguangc tuang ningting hei khou duina kalum khou, Charynmei zauzian suaihiam kaipouc, ningting bangbi, aniu guay ta zianzana makuat maruatloumei nang ta kanganv mak kadaina thuanc ku the. Tau nang tuang Sabbath thai duan kathay kai ni khou ningting gaymei nang bang aruh khou suaihiam zauzian gaymei tiilou o. Kau thu ruina nang tuang latsa lusuan tisa sualou o. Kingna bammei kaguay khou kan bumaengh kaikham lan patlouna Poubauhmei nang rui ta tat chamna, nang rui twna kangriang anamei swna kasiamh ngam khang khatni nang tingkauh kaidai tang maksan nang ta thuanc ku thayna tat bam ngammei maansei akhat sw khang khatni Sabbath ganv khou heikumhmei tuang para hei katuang katuang ravkai khou gangna kathay ngammei ganv ta laatow maksan khou nang na duangna khagalouna Pu o ta aniu khang theina ringcthau dan Pu Poubauhmei Jisu Khrista nang zanc khou thuanc ku nai nai e. Amen. Heikumna zauc kai khou aniu guay asei tuang para hei mpeyna aniu guay khang nthukna kage naimei maruaimei para khat le samei kum salou ni e. Revelation, ndauhloumei latrik book hei paap kei kanmei mbaanv khang Ravguangc ruina solution, paap khou ruina duak pat dat khang chaeng kasiamhloumei tuang latrik book akhat e na heikumna sa e. Ndauhloumei tuang latrik book luai nimei chapter 21, chapter 22 tei zauc kaimei ganv khou panty thingbang, tree of life, panty thingbang tei thuak patlou dat hanmei, syang tei laganv kanmei, kumna ki maansei nunc ta ti hei Ravguangc ma khou zay guang hanlou datmei twna heikumna ndauhloumei tuang khamhmei para khou heikumna hylou the. Mei tei tabui cho twna zauc khou, thaureymei Genesis tuang latrik book chapter 1 le chapter 2 tei cham khwan e. Paap khat sini makmei chapter 1 le chapter 2 Genesis tuang paap swmhan dulou datmei, paap khatna si nai dat makmei Revelation 21 le 22 hei tei thuak patlou dat han tuang the twmei hei heikumna aniu guay khou mei tuang latrik na ndauhlou khwan e. Kumna Daniel latrik le ndauhloumei latrik hei aniu guay zauc kaimei ganv khou tabui swmei lat azuh nai bo sa tiki, kandih ngamzih, kandih sasuan, guangcdic sasuan khatni maansei ruina mei kandih Ravguangc ruina sin bam nimei kandih ta ti hei kaniw ruina kaniw ngam ngam khou guangcdic sasuan tei sin khang twna karam guangmei mpeyna how the. Paap ruina charyn charynmei taanv tii patlou kummei aniu guay how the. Mei hei tabui cho sa tiki, athungmei Ravguangc ta athungmei, Ravguangc ruina guangc sw bam nimei tei maansei ruina guangc sw kani de ta asut akhiammei, abai adapmei, zeimu zeiheng kaimei hei kaguay heikumna nai bam ni huay the. Mei hei Ravguangc ta athungmei hei khat sini nganv dat ni tuang hamh mak khe. Ravguangc ravchaptatmei ntunmei tuang guangcdic sasuan tei gangna kasiamhlou mak san, kasiamh hanlou dat mak san twmei hei heikumna nai the. Gay khik khik gang pung e twna kakhan bam nuh e tiki kandih hei si khik si khik guang puni di the. Poubauhmei Jisu Khrista kanheimei swna gang han dat mak san twmei zaucna bammei kaguay ruina heikumna thaylou khou, kumna ki heikumhmei tuang taanv duan hei mpeyna tingsaeng hakmei tuang taanv duan swna tat kai kan the. Maansei ruina tingkum ching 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 lungc gangmei lungc khou tabui sw bo sa tiki kaniw rana tuang guangcdic sasuan sw khang self government, aniu rana guangcdic sasuan hei sing kani de twmei khou heikumna karam gang khwan e. Kummei sa e tiki kaniw guay khat si zauc pawmei phang mak khwan e, zuai uaymei phang mak khwan e. Tabui sw tina cho sa tiki mei hei maansei swmei tuang, hamhmei sa ta paapmei swmei tuang lulung ruina simei azuh tiigutlou tina heikumhmei tei nthuih thik thikmei tuang guangcdic sa swan hei sin ngam mak tuang khwan e samei lat ni kum salou ni e. Mpeyna gaanhmei azuh nai the maansei tuang guangcdic sa swan khou thu. Maansei rui na guangc swmei ganv khou Ravguangc rui na guangc swmei latna mpeyna baihlatmei nai the, khatnamei nai the, gang tak makmei azuh nai the. Kummei zaeng khou rui na tingkum sing sing heikumna gangmei khou hei fail system, guangcdic sa swan tei khat sini zaucpaumei ariu kan mak khe. Kummei sa e tiki Poubauhmei Ravguangc tuang guangcdic, nthuih thik thikmei tuang guangcdic neih khat tu gang swlou dat puni, gang kasiamhlou dat puni, Ravguangc tuang tingsaengzaeng tuang guangcdic tei meic kandih khou hei gangna kasiamh thaulou dat puni, damc kathan datmei kandih swna kasiamh thaulou dat puni, mei tei gang tak mak san thu simei khou rui na si ranv khit, si ranv khuit gut kani di the twmei hei Daniel 7 tuang 24 khou heikumna hylou the. Aniu guay heikumna para hei mathangc tei kai khou, neih nei Sunday tuang para khou akumna hylou pw Nimrod khatni Nineveh tuang pary khou heikumna hyloumei tuang nai. Eden pikuan hei maansei nunc rui na gayna lungc kandiu khang twna Ravguangc rui na kasiamhloumei a perfect home, kaikhun swna lungc khang biu rap rapmei, thuih thik thikmei, mei tuna mu gaymei nai e twmei sa pat dat nuh makmei tuang kabam swna Ravguangc rui na kasiamhlou khwan e. Kummei sa e tiki mei bam khou tei paap rui na tiap gutna nai tina tabui sw bo sa tiki Ravguangc khou choice mak khe, Ravguangc rui na tabui sw nina cho twmei hei mei pikuan tei khatni ringhmei panty thingbang tei laa tei khang nai the. Laganv tei kathei maansei khou rui na, maansei ta mei khou ta tii bam mak khe, tii khak langlou the, mei pikuan ta kabam bailou the, maansei rui na kabam bailou the, maansei ta ti hei pikuan peng khou tii bamlou the, samei kum, asei tuang para khou heikumna hylou bam the. Bible khou ni heikumna thay the, aniu guay pikuan peng khou, Eden pikuan peng khou maansei pauc kairau khou kathau pat kan the. Kum sw tina pikuan peng khou pat rui sa tu maansei hei talan dui kei pi ta the, taanv taanc mak khou nina ryanra pi ta the, maansei hei ringcnuh khang taanv daanv pi ta the, mei pikuan lungc, pikuan peng khou ta thu. Kum sw tina meic kumhmei ryanra suangduangmei azuh nai the, life became harder. Panty hei mpeyna kungsimei swna ariu kan the, pikuan peng khou tei. Swnuh ryanramei nai the, talan dui keimei nai the, mikdui keimei nai the. Genesis 3 tuang 16 khou rui na 19 phau tei pai sa tei aniu guay heikumna thay puni di the. Aniu guay tuang pupouc swmei Adam, Eve kanhei rui na tabui sw bo sa tiki Ravguangc kamei hei guangc daic liangmei de, katuang guangcdic de twmei thayna neih khat ni neih khat hamh mana thu Ravguangc rui na guangcdic tei kasiamhlou dat puni de twmei kanhei lwm khwan e. Hei tei lwm tina, hei tei tei khwanna bam tina, tingmik kathuih Eden pikuan gate khou, rengmun khou kanhei hei puat kat gangna kat tan tanna Ravguangc ta gang kaloumei sa e. Maansei paap kailoumei ding khou tei Ravguangc rui na ai thuaklou dat ni di de twna latryan swlou tina, mei tuang latryan tei kazum ngana ki Adam le Eve kanhei rui na Eden pikuan khou gangna kalum tan tanna gang kalum khwan e, tingmik kathuih lou khwan tingzin gang kalum khwan e. Ravguangc rui na guangc swna gang phungclou datmei tei, guangc tulou datmei tei kanhei nguina machunna bam khwan e. Aniu guay kat hei tei machunna bam khang kage nai e samei kum salou ni e. Paap kai tamei tang Eden pikuan lulung tei akumhna bam kan bo twmei heikumna tina zauc khat khat zauc khou, Patriarch and Prophet twmei tuang latrik book khou heikumna hyloumei nai khwan e. Khatni Eden pikuan tei mei kandih khou Adam le Eve kanhei paap kailou si nai bam khwan de. Kummei sa tiki Adam le Eve kanhei na thu pikuan lungc khou ta thu gut dat nuh mak khwan e. Baanchara kanhei na beng sekmei rengmun khou ta kum sinna ding bam tina kanhei ta gut dat nuh mak khwan e. Mei pikuan lungc khou tei ringhmei panty thingbang nai e, kathai kan thay bam e. Hei kaguay ta gutna tu e sa ta kanhei thei dat lak khe. Kummei sa tiki kanhei tei paap pum, zei pum zat pum sw pi zaeng khou na, thei nuhmei pum sw pi zaeng khou na Ravguangc rui na mei pikuan lungc khou ta tigut dat mak khe ki pikuan thu nai bam khwan e. Kanhei lungc khou tei Ravguangc tuang presence, Ravguangc rui na gang bam kazauhloumei, Ravguangc rui na guangc tuloumei tei kahawna bammei tei Ravguangc rui na thay khwan e. Eden pikuan hei mei kandih khou nai tan tan bam khwan di he, kanhei paap talou khwan sini. Maansei tuang paap hei gay khit, gay khit, gay khit, gay khit, tingmik tingmik khou paap tanmei hei bu khit, bu khit, bu khit thau khou taw thu tabui sw tha Ravguangc rui na phay ding lamei, mei kandih hei silang khena duipui duidai na gangna paap ta sw than ni thi de twna Ravguangc rui na phay ding la tana pakhou tei Eden pikuan khatni ringhmei thingbang tei Ravguangc pam zay kan the, tingkauh thu zay ku kan the. Dui rui na sw kamui kamaimei khou ta tii kazauh mak khang mei tei aniu guay thay dat nimei ndauhloumei 21, kathek 1 kazauh dam khou, a new heaven and a new earth. tingpuk kandih damc than datmei ganv khou Eden pi kuan tei thuak patlou dat puni, Ravguangc laa tei kamei tei tiilou dat puni, kumna ki ringhmei thing bang tei kha aniu guay khang tiilou dat puni twmei hei, heikumna hylou bam e. Kumna taw thu, Eden pi kuan khou lungmei tei ryanra zaeng simei, talan dui kaimei, swnuh lou nianmei makna lungc tina maansei nunc ruina hei tei tei machutna kahawna lungc bam khwan e. Kum swna maansei nunc ruina katuang katuang lungning khou khatni tabui tabui khou heikumna hymei tuang lat azuh kakhatna machutna bammei tuang azuh nai khwan e. English khou sa tei utopia, swnuh lou nianmei makmei kandih, ryanra suangduangmei makmei kandih, khamnamei makmei kandih twna utopia twna kaniw guayna kasiamh bam khwan e. Cinema kan azuh nai bam khwan e. Kummei sa tiki mei tei taw kandih khou thu guang tang dat li tuang hamh the twmei aniu guay Bible pa pi ganv khou thay the. Kummei tiki guang tang datmei ganv akhat nai puni, Poubauhmei Jisu Khrista ruina guang tu pi ganv khou, Eden pi kuan thuaklou datmei ganv khou, tingpuk kandih damc than datmei ganv khou guang tang puni twmei la heikumna salou puni. The lost Eden will be restored. Maan kamei Eden, Ravguangc ruina laa tina de aniu guay thay the, maansei khang thu maan bam the tiki, mei tei thuaklou dat puni twmei hei, heikumna hylouna nai bam e samei kum salou ni e. Genesis 10 tuang kathek 1 khou ruina 12 phauh ta pai the, pary nai the. Mei khou khou tabui tuang pary nai bo sa tiki, political players, maansei kandih tuang ngamzih sa swan swmei tuang Bible pary khou ta nai bam the. Mei khou tei Nineveh khatni Babylon tuang pary ke nai. Mei khou tei maansei nunc ruina kaidai azuh kasiamh thau kanmei khatni saengthau dai thau khang karam kanmei heikumhmei tuang pary azuh nai khwan the. Kumna Nimrod ta ti hei akum swna salou bo sa tiki, mighty one, kapumtan tatmei, kapeng kan naimeipu, hunter, sikar ta chuimeipu, khouringh gui chuimeipu, mpeyna heimeipu twna salou khwan e. Mei hei tabui sw tuang cho sa tiki, Nimrod twmeipu hei gay ding e, kapeng kan tan ding e ta Ravguangc ruina sa thuanloumei la sa tuang hamh mak ge. Kummei sa tiki hei tuang Nimrod hei hero akhat kumna maansei nunc ruina thu kakhan bam khwan e. Kummei sa tiki, hei pi tuang pary khou swna thu Nimrod hei hero hamh mak ge. Kamei kapeng kan tan the, kapumtan nai the, kamei sikar tat hei the, ramh gui hei the, kamei hei ningting nai the, twna na ki Ravguangc ta athungmeipu sw khwan e. Ravguangc ta nuh makmeipu akhat sw khwan e. Kum swna karana karam gay khou tei nganglou ngana ki puangmei na padikna kamei ding thau khwan e. Kum sw twna Ravguangc ta athungmei twmei tuang khudam, Ravguangc ta athungmei ta sa ngachaploumei, sa kidaloumei khou Nimrod ta khwan the. Ravguangc ta athungmeipu the. Kum sw twna Ravguangc ta tingsaengzaeng heikumna athung gangmei hei Nimrod khou ruina thau kanmei mathang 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 athung gangmei the. Heikumhmei athungmei kaguay ta swmhan tuk dulou masa athungmei twmei hei nai bam puni the kandih khou. Neih khat ni neih khat hamhna thu Ravguangc ta athungmei twmei kaguay hei laganv dut swmhan dut sw kamut dut dulou puni tu e Ravguangc rui. Meic ganv ta aniu guay khwanna bam khou, ganv tuang Monday khou aniu guay zauc da zauc khou, Abraham ta Ravguangc ruina kawloumei heikumna sa e. Genesis chapter 10, thaureymei panduk 10 patna zauc khou aniu guay tabui nai bo sa tiki, kandih khou zaat nai thau kanmei, zaat azuh nai thau kanmei na heikumna salou e. Zaat twmei lat ta ti hei Hebrewmei lat khou goyim na hylou khwan e. Goyim twmei ta phusiang phusiang kai tiki, ataw aniu guay thayna bam khou Gentilemei tw tuang e tei, Gentilemei zaat tw tuang e tei. Heikumhmei zaat azuh nai thau kanmei khou tei ruina tabui sw bo sa tiki maansei nunc hei kandih zanzi pat the, lat bai bai baina nai the, kaikhunc kaikhwang bai bai baina nai the, kazat kazat now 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 pat the, nai pat the. Hei nunc hei chuk nai bammei ding khou tei ruina Abraham ta Ravguangc ruina kaw khwan e. Hei pui nunc tuang zat ti khou tei ruina nang pat tho. Abraham ta kawmei khou tabui sw khang cho tiki, nang thu kaniw guay zat le, nchamc rui thu, nang thu bai tap tap thu, ituap tuapna pat tho, na salou khwan e. Ravguangc ruina kahawmei thu Abraham tuang zat ti hei ituap tuapmei akhat kasiamhlou khang twmei the. Genesis chapter 12, verses 1 to 9. Genesis 12 tuang kathek 1 khou ruina 9 phau the. Pakaina zauc e sa tei, Abraham ta Ravguangc ruina tabui khang kaw tuang cho? Kamei lungc bammei Ur twna kawmei kailuangc khou tei ruina tabui sw khang kaw pat tuang cho? Abram twna kaw e, kummei ki tabui swna Abraham twna phuak dat kan tuang cho? Israelmei khatni Abraham ta kaw patmei hei, nangniw guay zat ti khou thu guangc nai o twna Ravguangc ruina kasiamhlou tuang hamh mak ge. Kandih baihbaihmei nunc guangc ti sa swan swna nai bam khwan se, nangniw guay thu mei nunc ta kumna lungc nuh mak ge de, nangniw guay thu ituap tuapna lungc ni tuang ni de twmei akhat nai the. Maansei pak khou kailoumei maansei nunc ruina Damcloumeipu Ravguangc daeng khou ngalanc guang dat khou tabui pat puni bo twmei kandihmei nai kam khou lianlou kadu khang, ndauhlou kadu khang Ravguangc na Israelmei zat khatni Abraham ta kaw tuang khwan e. Israelmei ta zati akhat swna kasiamh thauloumei hei tabui khang cho tiki, kandih khou lungcna bammei kaikhunc kathuic, maansei kathuic, kailek kathuic hei suaihiam laa tow kadu khang na Abraham khatni Israelmei ta Ravguangc na kasiamh thaulou tuang e. Duipui duidai gang mak nungc tingkum 2000 Adam khou ruina Noah phou tingkum 2000 lungc khou Ravguangc na gaanhmei riu tiilou zat zat makmei lulungc tei Israelmei khou tiilou e tei. Israelmei khou gaanhmei riu tiilou khwan e. Mbaanvmei khou tiigana lungc kandiu khang twmei tei. Heikumna privilege, kadaw gay liangmei twmei khou Israelmei zati khang Ravguangc na tiilou khwan e. Riakdanv kaluaimei padeih tuang kathek 5 le 9 phou tei pakei tei, Deuteronomy chapter 4 verses 5 to 9 tei pakei sa tei, Israelmei nac nunc khatni Abraham nac nunc ta Ravguangc na tabui latryan swlou bo khatni tabui swna tiguang thungclou kan bo twmei aniu guay heikumna zauc khou, Israelmei zat ta kaw patloumei hei zati akhatna ta hamhmei sa ta maansei charai charai ta sakhi swna tei kadu khang na kaw patlou tu hamh mak ge. Kandih khou lungc bammei zat kaguayna khou Ravguangc tuang gaanhmei riu, Ravguangc tuang gaanhmei hym ndauh pat kadu khang lungclou tuang e tei. Israelmei zat hei ituap tuapmei special swmei maansei nunc de twmei thaymei khou tabui cho sa ke, Ravguangc na kaniw guay khang latdanv tiiloumei khatni latzan swloumei mei ta na rui hamh mak ge tei. Kummei sa tiki Ravguangc na latdanv tiiloumei ta ti hei Israelmei nac nunc ruina tabui lulungc khou latpiu bam bo twmei tei thay kandiu khang, maansei azuh ruina zauc ngana ki thay kandiu khang, mei mei nunc ding mu bai ding e de twna how pat kandiu khang Ravguangc na kaniw guay ta khaklang ngana ki latdanv kan tiilou the, latzan kan tiilou the tw tuang e. Riakdanv kaluaimei padeih tuang 6 tei pakei khou, Surely this great nation is a wise and understanding people. Kandihmei Zentelmei zat azuh ruina Israelmei zati ta zauc ngana ki, zauclou si, Israelmei zat ding thu tak ningtingmei, kabah thay ngammei, gyan talou ngammei, khat ta kaikai kuku thaylou ngammei zati ding e si ta sa kandiu o twna kamei ruina kasiamhlou tuang khwan e tei Israelmei zati ta ti hei. Heikumhmei gay kanmei kadaw tiilou e sa tiki Israelmei nac nunc ruina latpiu makmei azuh nai khwan the. Kumna Ravguangc na kaniw guay khou tiiloumei thu tabui cho ke, nangniw guay khang kadaw gay liangmei ai ruina tiilou the. Kummei sa tiki mei lat guay hei nangniw guay guang thungcna piu mak ge sa tu, nangniw guay rana ru khou zei phungc gang puni, panty lungcsuang nimei phaan theihmei phungc guanglou puni, suaihiam phaan syang phungc gang puni de twna Ravguangc na salou khwan e. Kum sw bi zaeng khou ruina asei aniu guay Adventistmei sw bammei kaguay khe, aniu guay khang Ravguangc na kadaw gaymei tuang gaychamv azuh tiilou the. Health message, pumc gay rarih gaymei, tuzangmei, Sabbath tuang gaychamv, baanchara kathumh tuang gaychamv, nkhamhmei ganv khou dinc tat nimei tuang gaychamv, Bible khou hyloumei tuang chamv tabui swna dinc tat cho twmei kadaw gaymei tiilou khou nang aniu guay reyliangmei swna piuna bam dai, aniu guay suaihiam laatowna bam dai syang phaan. Hamhmei tei suaihiam laatow nimei phaan syang laatow bam tuang, tingsaengzaeng ringcsuang nimei phaan theihmei khou tat gutna bam tuang, theihmei phaan tingsaengzaeng ringcsuang nimei lana bam tuang twmei makumh ngana ki Ravguangc na kadaw gaymei tiiloumei ta the swmhan mak khang sw khou samei lai kum salou ni e. Dih nai, Tuesday, nang ruina nhaymei tei tiilou the, nang nhay kanmei tei tiilou the sa e. Tabui sw tan cho ta aniu guay zauc khou khatdauh ni sa khat khat kan e. Israelmei ta Ravguangc na zat akhat swna kaw patna kasiamhloumei hei kaniw guay thu kandih guangc kumna nai kan nu khang hamh e. Kaniw guay guangc thu Ravguangc di the. Kaniw guay khang guangcdic akhat swna kasiamh dat khang kage mak khe ta Ravguangc na salou khwan e. First Samuel chapter 8, verses 4 to 18. Reymei Samuel 8 tuang kathek 4 khou ruina 18 phou tei zauc kai khou, maansei nunc ruina gang kaduai ngana ki Ravguangc aniu guay khang guangc tiilou daw, Zentelmei nunc kumna lungc bammei tei aniu guay ni lungc ni de, kaniw guay ta guangc ruina sasuan sw bammei tei aniu guay ni kahaw de twna guangna thay khwan the. Ravguangc na tiilou the. Aniu guay thaylou nimei maansei tuang guangcdic thu gu sw ga swmei nai, akai liang meic kai liang twmei nai, akaimei lang khang amanna lungc ta luai the, meic kai ram khang gay mak sini twmei hei pat puni samei Ravguangc na thay rey e. Zentelmei nunc ryanrana lungc bammei ta tei Israelmei nunc ni how khwan de, kummei ki Ravguangc na salou the. Nangniw guay thu guangc swna lungc khang hamhmei, guangc kandih akhat swna lungc khang hamhmei, Ai re twna kiang riang nai khang khou, ravkai khou tana bammei taanv, loukhwan tingzin, ravkheng rihkhengna bammei, ravkai khou nangniw guayna gutna tana bammei tei na nangniw guay khang biu rap tuang ni the. Ai le twna kiang riang gay liangmei khou ta nai the. Heikum sw bi zaeng khou na nangniw guay thu guang kahaw dat ri tho, ai guang ni the na salou khwan e. Kummei sa tiki kaniw guay request guang kha tiilou dawna kaniw guay huay cha khwan the. Kaniw guay huay cha bammei tabui cho twmei thay mak khe. Kaniw guay ruc khou guangcdic akhat gangna bam the sai thei, guang akhat gangna lungclou the sai thei, guangcdic sa swan swna lungclou the sai thei, tabui sw puni bo sa tiki, military, rihmei, tat pat mana nuh mana rihmei sw tat nimei nai the. Rih adaw puni di the. Khat le khat kai tuang lan, sian lan hei kasut khiam puni di the. Dih kha kakha pan the, tax nai pan the. Baihmei baihmei gang tak makmei azuh nai the charuangc khou. Maansei lungc ruina kutlou makmei tuang lat azuh nai guang puni the. Mei tei Ravguangc thay tina guang tiilou mak tuang e. Kummei sa ki kaniw guay ruina nai lang tina Ravguangc ruina ta khou tii puni di the. Ravguangc tuang guangcdic khou ta thu heikumhmei dih kha kakhamei mak ge. Ravguangc tuang guangcdic khou thu rih adaw khang bui beng sina tat patmei, tamei sina tat patmei twmei mak ge. Ravguangc tuang guangcdic khou ganv khat kai tuang puat chei ta mamana asut kakhiammei tuang agamna lamei tuang mak ge. Guang tak makmei twmei khat si mak ge. Gentilemei nunc tuang mei ta lungc ariu bam the. Ravguangc mei ta thaymei guang tii mak khang sw tuang e. Kummei sa ki Ravguangc ruina sa the, nangniw guay nhaymei tei tii pun the. Kummei sa ki nangniw guay thuan daw, hei mu gay mak ding e, laa hanlou dat ro tw sa khou, ai laa han dat ni tu hamh ki de. This is permanent. Mei hei tingsaengzaeng khang nai bam puni the twna Reymei Samuel 8 tuang 18 kita heikumna za khou, And you will cry out in that day because of your king whom you have chosen for yourselves. Nangniw guay mi tingmik khou tei kapna kalangna kau pat puni di thi de, kalam thu nangniw guay ruina kapahloumei guangc zaeng khou ruina nangniw guay ryanrana ata huay cha puni di the. And the Lord will not hear you in that day. Poubauhmei Ravguangc ruina chulou dat chat ni tu hamh ki de, nangniw guay heikumna kau bammei tei. Pat mak khou Ravguangc ruina sa katiilou heimei, kakhymlou heimei lat di the a. Heikumhmei warning tiilou heimei lat di the. Kummei sa ki kaniw guay kahawna laa kan the. Maansei tuang suanmei azuh ta Ravguangc ruina thay. Maansei ruina guangc akhat sw kan the sa tei, guang tak makmei azuh Israel guangcdic khou nai puni twmei Ravguangc ruina thay the. Heikumhmei zaeng khou na Deuteronomy 17 tuang kathek 14 khou ruina chuina, chui phauh tei pa khou, Ravguangc ruina tabui sa bo ke, ai na, I will not give them a king, sa tuang e. Ravguangc ruina kaniw guay khang ai guangc tii lak ge tiki kaniw guay thu guangc kahaw the. Kummei zaeng khou ruina Ravguangc ruina kaniw guay khang guangc tiilou the. Maansei akhat ruina kandih tuang charuangc tuang sa swan tei sw puni di the twmei nuna lou khwan the. History dih ruan pary tei aniu guay kathay kai biang khou Israelmei guangc nunc hei tabui lulungc khou lungc gang kan bo samei aniu guay thay the. Israelmei tuang guangcdic khou aniu guay heikumna zauc kai khou gayliangmei guangc sini thui thik thik kan mak ge. David katuang guangc sa swan khou akumhmei gang tak makmei azuh talou kan bo. Number one khou aniu guay heikumna zauc khou, David khatni Bathsheba kanhei kakhou pat kamei tuang thowduak khou tei ruina, kamung khou tei ruina, mei guangc hei thui mak khe twmei thay the. Solomon, guangc Saul, Jeroboam, Rehoboam, guangc Ahab, hei chukmei gang kanmei thui thik thikmei guangc khat si mak khe. Simei khou ruina siran, siran, siran gui khwan e. Ravguangc mei ta thay reyna kaniw guay khang guangc tii mak khang tu tuang e. Aniu guay thaylou nimei, sinners governing another sinners. Paapmei akhat ruina paapmei tuang guangc swmei, paapmei akhat ruina paapmei ta sa swan swmei. Kummei tiki Ravguangc ruina thu nthui thik thikmei tuang latzan swna sa swan sw puni. Kummei sa ki paapmei akhat ruina paapmei akhat ta sa swan sw bi ganv khou, latzan sw bi ganv khou adih kamna khang thuilou puni bo twmei aniu guay makum khat khatna zauclou khou. Tingsanei Wednesday, Wednesday tuang para khou, the rulers of the Gentiles, Gentilemei tuang chaengzaypouc nunc twna heikumna sa e. Ravguangc ruina Israelmei rui tabui kiang riang nai kan bo twmei tei ntaw New Testament latding than khou Christian tuang phuamling kahowmei le, kahow thau kanmei khou tei, kasiamh thau kanmei khou tei Ravguangc rui tabui kiang riang nai dat puni bo twmei saulou bam tuang kum tuang e tei Israelmei guangcdic, amei ta Israelmei tuang charuangc khou pat kamei tei New Testament tuang phuamling khou kahak pat dat kan the. Israelmei nunc ruina suailou kanmei tuang tei Christianmei nunc kan heikumna gang suai dat huay kan e. Israelmei nunc ruina laaloumei ta rap rapna New Testament tuang phuamling, Christian phuamling kan heikumna laan guang kan e. Israelmei, rey nungc Israelmei khang sw Khristian naina gay bu ranv de twna khatsi sa pat ngam mak khwan the. Kanheimei khuay ncham rap ramna hei kumna tat bammei, they are still the same. Ku khatna khwan e kanhei hei. Matthew 20 tuang 25 khou rui na 28 phau tei hei kumna zauc. Poubauhmei Jisu Khrista na kaziap nunc khou tei tabui swna kakhimlou kan bo, katiilou kan bo, warning tiilou kan bo, hei kumna zauc khou. Israelmei rui na kaniw guangc kahawna, nhei khou tei rui na kaniw guay tuang kheiliak, bumaengh kheiliak ravchap pun kai khwan the, kabiu kai khwan the, khun khou gut kumna gut khwan the. Mathang simei tei gang khit khit khwan the. Guangc akhat khou rui na guangc akhat simei tuang level hei hian khit, hian khit, hian khitna si ranv gut khwan e. Babylonmei rui na nimzay tat mak san guangc nunc tei sarin pi ram si si khwan e. Babylonmei rui na gangna nimzay tatmei tei luhlou kum tuang e. Chaeng kasiam tunlou dat tuang kum tuang the. Nangniw guay tat bammei chaeng tei lan the. Heikumna chumhmei khou tat dat ra thu hoi tei Ravguangc na riaploumei rui ta nchammei ta heikumna hylou khwan e. Correction. Babylonian exile is a correction for the Israel kingdom or Israelite. Israelmei nac nunc khang Babylonmei na guangna nimzay tei kamei tei kaniw guay ta luhlou, tunmei chaeng khou tii tatlou dat tuang the tei kum sa e. Mei ta na rap ramna Khristian tuang dih ruan pary khou kan heikumna nai the. Khristian tuang dih ruan pary khou tabui sw bo sa tiki, guangc kumna sasuan swna mak khwan sini thu, Khristianmei hei guangc di sasuan swna nai thau kan mak ge. Poubauhmei Jisu Khrista mei kandih rui na han ta dat rap khou Khristian nai thau rey liangmei bam Antioch kaidai khou tei rui na Khristian tuang phuamling mathang mathang nai pat kan khou hei kum phay dak padeih samei thu AD 300 to 400 lung khou tei Khristian phuamling khou suaimei chuk gang tak makmei azuh nai khwan e. Kum sw tina Khristianmei kaguay hei kaniw guay guangc swna thu, guangc swna thu nai guang mak ge. Kummei sa ke, hei ganv khou tei kaniw guay tabui sw bo sa ke, phuamling hei sarin pi ram si si the. Phuamling tuang chaengzaymei nunc na rui na ram sw dat ngam mak khe. Latzan swlou thau guangc twna Constantine samei guangc khou pagan raning makmeipu khou kat gutlou khwan the. Constantine tei kan kamei ai Khristian sw ni di the ta kalung khou tei, kachang ni, kachang hamh mak ni thu thay mak khe tiki heikumna gut khwan the. Kum sw ta maansei nunc rui na tau thu zu, zu bam khwan the. Tau thu Constantine rui na guangc akhat sw tuang thina tau thu aniu guay Khristian phuamling hei gayna lungc ni di the ta heikumna kakhan khwan the. Kummei sa tiki moral degradation, kheiliak khou na khit, na khit, na khit na kai kamei tei how pat the. Israelmei nunc rui na guangc di sasuan nai khou rui na ravchap bumaengh panty khou na khit, na khit kai kamei tei kumna asei Khristian panty khou, Khristian phuamling khou guangc Constantine rui na guangc gang tulou khou rui na kheiliak tei na khit, na khit, na khit na kai khwan the. Mei khou thu tabui sw cha ki, raning makmei tuang, ravkheng rihkhengmei, thow swmei, hamhmei sa tei kaniw guay taanv bammei ravmaengc kalummei tuang taanv tei Khristian phuamling khou tiigut khit, tiigut khit, tiigut khit, tiigut khit bam khwan the. Bible khou hylou makmei zam practice taanv azuh hei atau Khristianmei tuang phuamling khou naina bam the. Bible khou hylou mak ge sa ta Bible khou hylou mak ge twna aniu guay thek khang nai the. Khristian swmei thu, Khrista theilaymei thu, Khrista rui na talouloumei taanv tei ta ni tuang the. Khrista rui na tatlouloumei tuang chaeng tei tat ni tuang the. Khrista rui na salouloumei, dinclouloumei tei piu ni tuang the. Samei lat hei kum sa ni the. Kumna aniu guay religious, bumaengh tuang panty khou, ravchap tuang panty khou heikumna sarinmei ram pun pun kai bam khwan the. Religious matter, guangc di sasuan gangna swlou do. Israelmei nunc na aniu guay khang ni guangc tiilou do tu kumna New Testament tuang phuamling, Khristian phuamling ni na ke aniu guay khang ni guangc ni na gangna sasuan swlou do ta guangc ta tiigutlou khwan the. Kanheimei chamna kheiliak tei sarin pi ram kai kai kan the. Israelmei ganv khou guangc gay ti makna galau ngasatna nunc ta Ravguangc khang khengna, rav khengna, rih khengna maansei swluai gang khwan e. Kheiliak khou sarin pi ram si si gang khwan the. Mei tei Ravguangc na nuhlou makmei tuang taanv akhat the. Simei khou na, si liangmei khou kum gut ki, ki, ki khwan the. Kumna ki, asei kan, Khristian phuamling khou kan, Khristian rui na nuh makmei, hamhmei sa ta Bible rui na nuh makmei tuang lat hei mathang, mathang, mathang heikumna gut ki, ki, ki ngana ki, Khristian tuang lwmloumei mei nunc ta tei, tii chamamlou ngana ki, tii kasuak kaguaklou ngana ki, Khristianmei tuang taanv tu hei chum dei ta, taw tu church and state, phuamling khatni guangcdic sasuan kanu hei kumna chamna heikumna gut bam khwan the. Khristian khou phuammei peyna nai the, kasuak kaguakmei peyna nai the samei kum salou ni e. Nkhamhmei khou Thursday, banzanei, a light to the Gentiles. Gentilemei guay khang gaanhmei riu twna sa e. Israelmei ta Ravguangc na kaw pat nganvna ki zaat akhat swna kasiamhloumei tuang kathow daic liangmei khou tabui cho sa ki, meic baihmei nunc ta nangniw guay lan the, nangniw guay paap taanc the twna kumna khuay khamna tat bam khou tu khang hamhmei, condemn swna tat bam khou tu khang hamhmei, kummei sa tiki tabui dai sa tiki, Ravguangc kachang kalingmei Jehova nai e, Yahweh nai e, Ravguangc nai e aniu guay khang. Kum sw bi zaeng khou na aniu guay ta kanlou ngammei khou kamei na de, kadaeng khou aniu guay heikumna tat ni tuang e twmei ta ravchaptatmei tuang pheykamv nchinlou khang Ravguangc na kaw patlou tuang e. Israelmei nunc hei twn tei tabui sw bo ke, kadaw gay liangmei tiilou tina Ravguangc tuang kheiliak, Ravguangc na samei tuang latdanv azuh tei piu nganvna ki Ravguangc tuang kheiliak tei gaanhmei riu swna zaat kaguayna khang gaanv tat ni tuang e tei. Kummei sa tiki Israelmei nunc hei mei ta ngam makna kaniw guay rana selfish, tamti parimei akhat sw nganvna ki zaat baihmei Zentelmei nunc tei kaniw guay nchumhmei khou tigut ni mak khwan e. Asei aniu guay Ravguangc na latdanv kariak latdanv tiiloumei mei nunc, piuna bammei mei nunc, Revelation 14 tuang kathek kanhei, 12. Ravguangc tuang mei, sense of God. Ravguangc mei nunc, Ravguangc tuang zathang hei kam ngekmei mei nunc, zathang aruh hei kam ngekmei mei nunc khou tabui sw kan cho ki Ravguangc tuang kheiliak lungcdauh pey khang e tei. Akhang thu Ravguangc tuang kheiliak nai de ta aniu guay khang na kakamlou bam khang hamhmei tei, tamti parina bam khang hamhmei tei. Kummei sa ki showcase God's character. Ravguangc tuang kheiliak hei kandihmei hei kam dinc ndauh tat khang e tei, kandihmei hei kam khou aniu guay dinc ndauh tat khang the. Mei khou hamh mak ge sa thei, Ravguangc na tiiloumei, Ravguangc na kahawmei taanv tei taanc pat mak khwan e sa thei aniu guay paap khou keylou bam the. Israelmei nunc hei Ravguangc na chwnmei khou ta tat tuang khwan e sa thei, Zentelmei achuk chuzaenghmei panty khou gangna lungcna Ravguangc na tat cham ni tuang khwan e tei. Kummei sa tiki kaniw guay mei panty ta sw pat ti makna the. Ravguangc na kahawmei chaeng ta tat pat thuina tat pat ti mak the. Asei aniu guay Seventh Day Adventist swna bammei kaguay ke aniu guay ta kaw patlouna khak langna mei hei taanc tat thu de twna tiilou pui ganv khou aniu guay taanc pat mak ge sa thei Israelmei rui ncham rap rap kei dat puni asei hei. Aniu guay khang gayliangmei kathu tabui cho sa tiki Ravguangc tuang zathang aruh tiilou the. Baanchara kathumh tuang gaychamv aniu guay khang tiilou the. Mei khou tabui dai sa tiki paapmei nunc ta ti hei Ravguangc daeng khou zay guang nalou nganv ki Ravguangc e ta tat cham kadu khang twmei the. Maansei ganv khat khatna khang dinc tat khang hamhmei aniu guay phuamling tu kummei sa tiki maansei azuh khang dinc tat dai baanchara kathumh tuang gaychamv khou tei aniu guay kumna zauc khou, to every nation, zaat kathuic, to every tribe, kaikhwang kathuic, to every tongue, lat kathuic, to every people, mei kathuic. Revelation 14 tuang 6. Mei kaguayna khou aniu guay dinc dauh tat khang e. Revelation 18 tuang kathek 1 kata zauc khou tabui swna salou bo ki, Ravguangc tuang gaanhmei riu, gaanhmei hym hei kandih khou tigaanv ta dat ni tuang e. Poubauhmei Jisu Khrista gangzai ni khou katuang gaanhmei hym hei sarin piram gaanv gaanv pat ni tei, before his second coming, before his return, kamei han guang dat zai ni khou sarin piram gaanv gaanhmei pat puni na heikumna salou khwan e. Heikumbi zaeng khou na aniu guay mei tuang taanv tei tigang thungclou khang twmei hei aniu guay ta khaklangna tuang the twmei aniu guay thayna tei khou, Revelation 18 tuang kathek 1 khat ruina 4 phauh ta pa kei bi ganv khou Ravguangc na tabui salou ki, Babylon khou amei nunc bam e, Babylon khou ruina kamv pat tho twna Ravguangc na kauc bam khwan e. Aniu guay Babylon khou bam makmei mei nunc ruina mei tuang gaychamv ta akumhmei ram ti tina Ravguangc mei nunc ta Babylon khou ruina zay pat ni cho twmei ta kakhan chuyna kakhatlou kho samei la kum salou ni e. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu. Gangdamei tuang Sabbath panguh khou, zaat kaguay, zaat kathuic kalang kanheimei khou aniu guay kathay dat puni. Mei ta tang maksan Ravguangc khou kalumna bam kho samei la kum salou ni the. Ravguangc suaihiam tiiloumei sw diu. Amen.